Ngunit ako yaw. Kuyaw, wala ka. Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Matindog po kita sa pagpuunkan sa tuyang novena para kay San Judas Tadeo. Hearts all filled with sadness, sainted call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, lurk on me your wondrous heart, change to joy by every if with thee is all we like you I long to be evermore love source us Patron of the hopeless heart, lurk on me your wondrous heart, change to joy by every if with thee is all we In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another, then being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lowly know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pambibi laban sa bagyo as iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman ken sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po para si Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tukaw tabi.
Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat offered by Hesmundo family, Arcos family. For normal EEG result and petition for good health and wellness of baby Serena Marie Samarista, offered by Samarista family. Thanksgiving also offered by Clarice Lianza, Bolo and Olfindo family. For passing the Master Plumber Licensure Exam offered by Jemar Toledano. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod, Conrado Añonevo and family. For PNLE Board Exam, February 26 to 27, offered by Trixie Marie Ramirez. For continuous healing of May Joan Hesmundo and Milagros Hesmundo, offered by Hesmundo family. For healing and recovery of Mercy Morante, offered by St. Jude Parish and Commission on Worship. For board exam for March 2026, offered by Leslie Marie. Special intention offered by Franz Gapayaw and family. Special intention for healing and recovery of Lucky Castillo, offered by De Marquez family. For work and career, offered by Peralta family. Special intention of Farah Isabel Monreal, offered by Mr. and Mrs. Gaspar Monreal. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Onesta, offered by Lori Aitona. All Souls, offered by Hesmundo family. Para sa kalag ni Edmond, by Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family. Para kay Johanna Angela, offered by Salve Cronico. Para sa kalag ni Da Efren and Crescencia, offered by Ann Los Santas. Para sa kalag ni Danora Asinuel, offered by Bolo and Olfindo family. Para kay Remedios, offered by Connie Minya. Para sa kalag ni Eleuterio and All Souls, offered by Billy Lorica. Para kay Marlene, offered by Lilia Soto. Asin para sa kalag ni Reynaldo and Juliana, offered by Miranda and Martinez family. Matindog na po ang gabo sa sinsarabay niya itong awiton ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, sinaki, singka ng Espiritu Santo, Amen. ang grasya sing katonino nga ni Yesu Cristo kagurang nantaan, pagkamot kan Dios, simpakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako ang tans to mga kasalan, tangani magkanigaw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa kataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ko ipamibi sa kaguran ng tang Diyos. Mayrak man lagod sa to ang Diyos sa makakamhan na sin pakapatawadan sa to makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen.
mimibi kita. Kagurang na mimibi kami, tawan sa mo an espiritu nindalisay na pagmidbid, asin urog na paghidali sa pagibaw kan mga bagay na matanos, tangani makayaming mabuhay susog sa imo, na dai kami mabubuhay kon mayo ka. Uli kay Jesucristo, kagurang naniyamo sa imong aki, kaya ba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Himateo niyato an enot na babasahon. Ginono sa libro ni Esther. Si Reyna Esther, huli kang dakulang pag-alaman na uminabot sa iya, nagpaampon sa kagurangnan. Namibi siya sa kagurangnan Diyos ni Israel sa mga tataramon na ini. Kagurangnan ko, hade, madya sa pagtabang sako, hulita ako sa nang saro. Mayo nin makakatabang sako kundi ika, hulita na sa pag-alaman ang sakuyang buhay. Sa laog nin sakuyang harong, poon na ako namundag, ipinagtukdo na sa gabos ng mga banwaan, pinili mo, kagurangnan, ang Israel. Asin sa gabos ng mga tao kaitong panahon, pinili mo ang samong mga magurang, na magin sa imong pamana, sagkod paman, asin ta inutob mo sa inda, ang sa imong panuga. Girumduma kami, kagurangnan, magpahiling ka sa panahon na kami nasa pagtios. Tauwi ako ning kaisogan, o hada nin mga Diyos, asin kagrugaring nin gabos na kapangyarihan. Bugtakin nin mahamis na panaramon ang sakuyang ngoso, kun ako makiatubang sa leyon. Giboha na an sa iyang puso, maungi sa samuyang kaiwal, tanganing ini, asin ang gabos na kairiban niya, makaabot sa saindang kasagkoran. Ligtasan kami kan sa imong kamot, madya sa pagtabang sako, hulita ako sa nang saro, asin mayo ako nin mabibirikan kundi ika, kagurangnan. Tataraman kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa aldaw na ako nag-apod sa imo kagurangnan, sinimbag mo ako. Sa aldaw na ako nag-apod sa imo kagurangnan, sinimbag mo ako. Magpapasalamat ako sa imo kagurangnan sa bilog kong puso, sa atubang nin kaanghelesan, mag-aawit ako kan sa imong kaumawan, maglilingkod ako sa imong banal na simbahan, papasalamatan ko ang sa imong ngaran. Sa aldaw na ako nag-apod sa imo kagurangnan, sinimbag mo ako. Papasalamatan ko ang sa imong pagkaherak asin katotoohan, huli tayo pinaurog mo sa gabos ang sa imong ngaran asin panuga. Sa aldaw na ako nag-apod, sinimbag mo ako, asin pinakusog mo ang sakong kalag. Sa aldaw na ako nag-apod sa imo kagurangnan, sinimbag mo ako. Huhunaton mo ang sa imong kamot, asin ililigtas mo ako, o utubon kagurangnan ang katuyohan niya para sa sako. Ang pagkamuot nin kagurangnan magdadanay sagkod paman, da imo pagpabayaan o Diyos, ang lalang nin sa imong kamot. Sa aldaw na ako nag-apod sa imo kagurangnan, sinimbag mo ako. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa katawahan,
Maghagad asin kamo tatawan, maghanap asin sa indong makukuha, magtuktok asin kamo bubuksan. Hulita nagahagad, minaako, ang nagahanap, nakakakuha. Asin ang nagtutuktok, binubuksan. Sisay sa indo ang matao, ningapo. Kung an sa indong aki naghagad nin tinapay, sisay ang mataunin halas, kun sira an hinahagad. Kun kamo na mga maraot, mataong mga maray na bagay sa inyong mga aki, an sa indo pa daw na ama sa langit, ang dai matao kayan sa gabos na naghahagad. Kaya gibuhon nindo sa iba, an bot nindong gibuhon, ninda sa indo. Huli ini an katukduan kan togon, asin kan mga propeta. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good evening. Ang Ebanghelyo sa ngunyan, pagpapadagos kan pagpaliwanag, manangod sa mga paladan. No? Kan nakaagi pang Domingo, garo so Ebanghelyo, manangod sa mga paladan o the Beatitudes, Sermon on the Mount. Asin ninulita ang pigaapod na sentro kang katukdoan kan kagurangnan sa pagmukna kan simbahan, sa pagpahayag kan kadayan ng Diyos, digdi po nakatutok ang Ebanghelyo. Kung baga sa Constitution, the Bill of Rights, duties and obligations kan mga syudadano sa sarong bansa. No? Kaya, ang pigsabi kang kagurangnan, yan manunugod sa pagpangadji. Girari, binabalikan ta ang pillars of Lent, mga patugmadan kang panahon nin Kwaresma, na iyo ang pagpangadji, pag-ayuno, asin pag-gibong herak, almsgiving, fasting, works of mercy. Alagad, ang Ebanghelyo, especialmente na kasentro sa pagpangadji. Aram ta na baga so apat na katuyuhan, pagpangadji. Enot, ang pagpasalamat. Pangalawa, ang paghagad ng tawad. Ikatulo, ang petition, paghagad. Ikaapat, ang ano pa ito? Praise, thanksgiving, petition, paghagad ng tawad, contrition. Ano pwedeng ipigsabi kang kagurang na kung kita matuktok, tatawan o bubuksan, maghanap, makukuha, asin ang maghagad tatawan. Ikaw danin tulong klaseng pagpangadji. Siguro alam mo na nindo. Magkaya naman na i-review. Sabi, there are three kinds of prayer. Ang enot, the prayer of the child. Kagurangdan, bigyan mo ako ng laruan. Kasi wala nang akong laruan, katulad nung kalaro ko. Nakakaawa naman ako, wala akong laruan. Please give me. Ikadua, na klase ng prayer, ito ang prayer kang businessman. Lord, kung bigyan mo ako, ibigay mo sa akin yung hihingin ko, may bibigay din ako sa iyo. So, magdodonate ako, Lord,
Pero pagalingin mo naman yung kamag-anak ko na may sakit. No? So there's the two-way na kagadaan. As ang ikatulod na yun ang pinakamagayon na prayer, ito so pangadji ni Jesus. Jesus' prayer. And it begins with asking Jesus, Lord, ano bang pwede kong gibuhon para sa imo? What can I do for you? Tanganing, magibo ko so pigasabi mo na inoton ang kahadayaan ng Diyos asin ang gabos itatao na sana. Sa tulong klaseng ini kang pangadji, ano ang klase kang sa tong pangadji? Are we praying the child's prayer, the businessman's prayer, or the prayer of Jesus? Kung prayer of Jesus siguro, ang pigahagad ta, before really asking or what we want, tayo yan baga ang pagtubod sa Diyos na nakakaaram kang gabos. So, kung aram ng kan Diyos ang papangangaipot hindi naman karbag para sabihon, para ulit-uliton, kundi, nga onso dako lang pagsaring sa iya, na kung bubuoton niya, itataon niya, yan po, so talagang nagtutubod, nagsasarig sa Diyos. So, pag-una ko, ang pigsabi ni Jesus na, knock and you shall, and it will be open, seek and you shall find, ask, you shall receive. Ini po garo kung ang prayer ni Jesus. Kung nagtutubod ka kay Kristo, tutubod ka kay Lord na makapangyarihan, nakakaram kang gabos, including what we want to ask. Iyon na po ini ang pigsasabi tang we respect God. Kung tawan kita, okay. Kung dai tawan, okay. Tayo yan ang nagtutubod. Kaya, nagkakasabi kang sick o matubod ka na maghanap, magkukuha mo, magtuktok, ikabubuksan, hulita, ang prayer mo, Jesus' prayer. Pero kung child's prayer, day ka tinauan, siyempre, wag mo moto-moto ka. The next time, day ka na mapangadji. Human ang businessman's prayer. Nagtuga ka na, magdodonate ka, pero day tinao kang Diyos so sa iyong pighagad. So next time, day ka na ma-donate. O day ka na ma-gibonin. Karahayan, taday man tinaoso sa imong kondisyon. Ikaw pa na ikasabing important element ang prayer. Ninaulita ang fasting and sacrifice na kairiba sa mga pundasyon kan disiplina kang Kwaresma. Nangangaipoy ninin pagpadayon, no? Sometimes baga, minapangadya sa nakita ta, okay, we feel good in prayer. Pero kung wala tayong gana, na masabi kita, mga ako, di ko nga feel na pangadji, bagang ideman ko dangugun kan nga gurangnan. So, yan ang mga haka-haka o yan ang mga hesitation. Siguro nagpapailing sa naya na di ka man nagpapangadji palagi. Kung gusto sana, kung feel sana. Pero sabi, di man nangangulugan na, di man nagdidepend ang prayer sa feeling ta. Because what we are addressing is God who is Spirit. Kaya, paano man kung halimbawa ngaya, abo kung ngaya magsimba,
ikaw pala na masusunod bagaman sa Diyos. So anong klaseng sa Diyos iyan o kaya pagpabanal ka sa tong sa diri? Kaya many times, ang pagpangadyi, dahil pa nagiging tunay because of our conditions that we place or we give to God. Siguro, mabigay ako gararay na tulong istorya na naman kan pagpangadyi. May tulodaang nagpangadyi, tapos pare-pareho ang helang ninda. Siguro nabasa na nindo ini. Siguro cancer or sarong paraoma, sarong nagtatrabaho sa simbahan, sarong mongho o padi, no? So, parang nga di sinda, pare-pareho sa inang kamugtakan, maybe they prayed the same, no? To heal them, marahay sinda, asin, makapagtaunin paglingkod sa kagurangnan. So, enot dang na rahay, so paraoma, immediately, no? Pagkapangadyi, tulos-tulos, siguro kinabukasan, no? Narahay na. So, nagtrabaho sa simbahan, 1 week, so sa iyang paggaling. So, ikatulo, supadi o sumong, day narahay, kaya linapitan da ka ng hell, Lord, bakit? Pare-pareho naman nagdasal sa'yo. Bakit iba-ibang resulta? Sa explanation daw ni Jesus, ganito. So paraoma, dahil pangayang masyadong makusog na foundation sa pagtubod niya. Baka ngaya kung dahil ko pagbigyan sa inihiling niya, dahil na ngaya siya mapangadyi. So, sensitive pa o not yet mature ang sa iyang pagtubod. So, I might as well give in to his request. What about the businessman? Sabi ng angel. So, businessman ngaya, may dikit naman na pagtubod. Kaya lang ngaya, I'm sorry, not the businessman, the worker in the church. Pero ngaya, minsan, kay pon mo ngayang testingin. Kaya nga, tinawan kong 1 week bago kong siya pinarahay. So, ikatulo, natangaya dahil mo pinarahay sa padi, sumong. Sabi ni Jesus, or ni Lord, sa padi ngaya, may pagtubod na. Kaya maski nga dahil ko itaw sa iya, matubod pa nga siya. So it's better nga ya, dahil ko na itao, I will test him. Padagos ko nga siyang susubukan. Sometimes siguro, gano'n na nangyayari sa tuya, na pinahaloy ni Lord ang pagtao to lead us to have more patience and more trust and more time, no, to pray. Takon agad-agad man ibibigay, masyado man kitang maano-garo, masyado man kitang anong podkaan, ma-spoil, no? So, magayon ang pag-urup-urupan kung paano natin how do we deal with God, no? Taramtaman, naghahagad kita, baka marawat ang pigahagad ta. Pero, tingnan mo ito, big sabi, naghahagad ka kisira, tinaawan kang alas, naghahagad kang tinapay, tinaawan ka bato. So there is
dikit na karatan sa puso ng tao. Pero nag-iisip pag iraray sa kang ray. Kaya ngayon, sisa ngayang ama o ina, na mga tausin ng aki inin maraot. If araw ka nanganikan, may karatan ka na, pigiis mong paso pinakamaray sa aki mo, o tatawan mo, how much more ang sa indong Diyos na pinagmumulan ng gabos na karahayan. Dahil matao, kan hinahagad nindo. So that is the point of the trust. Araw mo ang Diyos marahay. Kaya there's no point na dadayaon ka. Ika siguro, tasanay kang magdaya. Pero kung ang Diyos ang tatanungin, there are reasons why sometimes He postpones or delays the response. Pero nevertheless, sabi day man pong pangadji na daipig dadangog. You ask Saint Jude, tanungin nyo si Saint Jude, dayon ang sisimbagon niya. Ki-delay, ki-madali, ki-haloy-haloy, gabos siya nagpapatunay na sinisimbag kang kagurangnan. Kaya tamang-tama sa salmo, kung ako nag-apod kagurangnan, sinimbag mo ako. Pero lambang kasimbagan kang mahal na Diyos, sarong responsibilidad na kita man magsimbag sa kapwata na nakahagad sa to aning tabang. Magpamibig ka mga tugang, tanganin sa ko sa hindong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan may rakas sa mga nagdudulok sa imo sa pagngayo-ngayo. Asin sa ako kan mga dulot, asin pamibikan sa imong banwaan, birikan puso mihigabos, pasiring sa imo, huliki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maniligo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanaw si nakakaligtas. Danay si minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamanaday kasagkoran. Tanganing ikabalik sa mga aki mo, ang kalinigan ng mga isip, nagtalaan kanin mabiyayang panahon, na taling ka sa isip sa mga maraot na kamauotan, pakinabangan ninda ang mga agisa ng bagay, tangani magdayupot sa mga nagdadanay. Kaya kaibagan gabos na Angeles Sin Santos, sarabay kaming nag-oomaw sa imo, daing tapos nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukom,
sa kaitaas. Agorang nani, kanakadan banal, borabo ng gabos, nakabanalan. Kaya ining mga atang namimibig kami, pabanalakan ang bon, kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Kan siya sa lugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuaning tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, itinaos sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi sa pagkuayamang kang kalis, singarari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kaini, tini ang kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo katurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na ikamagdato. Kaya kami nagurumdom sa iyong pagagadan, sin pagabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magagurangnan, kayong tinapay ng buhay, sing kalis, sing kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mong mag-atubang, sin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karam dumakagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog ng kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamaot. Kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo si Joel, sin kang kabos na klero. Siring man giram dumas sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Urog na ang pinapamibi sa misang ini, asin ang kabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, namimibig kami, tanganing kaiban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, sing kabos na santos, na kainto pa, nakapagayagaya sa imo, magkani kung maging kairas kan buhay na dahing kasagkoran, mag-umawasan pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon. Asin binatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya nunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao.
Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging dani at talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Si Kristo kagurangnan, ka na nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan. Itinatao ko sa indo, hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, sin mapagkani ko siya mapatuninong, sin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan sin pagkamot ng kagwarang nandanay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Turugang i Kristo, patinawan kita kan tandaan ng katuninongan. Peace be with you. Peace. Peace. Mga dugang ngayon sa kong kagwarang na nagsasabi sa to, magpangadyi, araw-aldaw, lambang oras, ulitayanan sa tong obligasyon bilang Kristiyano, mga aki ng Diyos. Siyang kordero kan Diyos, paparang ang makasaalan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni ka magdago sa sakuyang harong. Alagad magtarap ka sa naasinan sa kong kalagmaw umayan. Pangatamanang kita, kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po para sa prayer for the sick. Grant, Almighty and Eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Tuko tabi. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami, tanganing ang orog kabanal, ng mga misteryo, na tinao mo para sa mga pagpapusog kan sa muyang pagbago, gibuhan mong bulong para sa mo. Ngunyan, asin sa maabot na panahon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tuko tabi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 20,226 pesos and 30 centavos. Anabagta po sa siring na oras kan misa, 3,732 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,174 pesos and 35 centavos. Siring man sa Marso 2, sagkot 4, aldaw nin Lunes, sagkot Miyerkules, magkakaiga po nin Trido Masses for the Dead o Responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa parish office ang mga pangaran kan kalag na buot niya tong girumdumon. Ang Katiwala 1008 magkakaigwa nin fundraising activity na may tema Sayaw nin Pagrokyaw o Kudal-Kudal sa Veritas sa Abril 11 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang proceeds ka nasabing aktibidad para po sa Andurog sa Eskwela Outreach Program. Ang ticket mababakal po sa opisina. Siring manag po na po ka nakaaging Biyernes ang pag-istasyon sa Cruz. Inibitaran po kamo na magsabay sa pag-estasyon kada Biyernes pagkatapos kan alas 5:30 sa pagkahapon na misa. Maut piwang pong pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous, 4,000 pesos, 1,700 pesos. Duwang Anonymous, tig 1,000 pesos. Tulong Anonymous, tig 500 pesos. Anonymous, 100 pesos. SAB, 5,000. Marino Family, 900. Sylvia Rico, 500. Marbida, 500. Naira Family, 400. Devotee, 200 pesos. Diyos mabalos po. Tinugda po kita para sa waring benediction. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. kan mga pamibi intercession sa Nudas Tadeo sin Maria inaning kaligtasan, kamo sinong mangal sa buhay, bendisyonan, sa ngarang ka nama sin Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Idinulot na banal Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan, sin pagkamawat ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening.